ស្អីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះជួបគ្នាសារជាថ្មីទៀតហើយជាមួយនឹង Channel Raza Gaming ថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាពីរបៀបបំបែកបាគូហើយនឹងដក Stone ចេញពី item ដាក់ Stone ហើយឥឡូវយើងចូលទៅមើលទាំងអស់គ្នាបាហេរ៉ូសិនโอเคนะนกธรรมดานี่ให้เราครับให้ยิงទៅដោះ password ចាញ់ទាំងអស់ให้បញ្ជាក់តិចណា item យើងក៏ត្រូវដោះ password ដែរនេះតកតងដាក់គូនេះបើសិនជាប់ password ក៏វាឲ្យយើងបបាយដែរហើយចំពោះទីតាំងនៃការបបែកទី1គឺយើងអាចមកទីក្រុង Delhi នេះកន្លែងនេះណាហើយយើងអាចមកនេះ Xinjiang កន្លែងនេះអូខេតើឡើយនឹងមករៀងសាលាអត់មានអីជិះរត់យឺតតិចតបបាគូនេះខ្ញុំទុកប្រើទេប៉ុន្តែគាត់ថាគាត់ខ្ញុំចង់ធ្វើជាវីដេអូដើម្បី share ទៅអ្នកទាំងអស់គ្នាអ្នកអាចអ្នកដែលអាចចាស់ធ្វើបាគូណាខ្ញុំ share ឲ្យអ្នកទាំងគ្នាមើលនេះយើងមកដល់កន្លែងតានេះហើយយើងនេះខ្ញុំបញ្ជាក់តិចក្នុងការបំផៃទី1ត្រូវការនេះ moonlight នេះ1ហើយនេះដូចជា20 25ហើយជាមួយខ្ញុំបបាយនេះយកពាក្យ detect បាគូសិតនេះយកនេះដាក់ចូលមកអូខេបន្តមកវាទៀមទាយើងដាក់នេះអាចធ្វើមិនឲ្យគ្រប់10000នេះvalue តម្លៃ value បាត់ប្រែតម្លៃតែក្នុងនេះយើងនឹងបកថាម៉េចទេឥឡូវយើងដាក់នេះចូលមួយអូខេមួយបាន300ហើយបន្តមកអានេះហើយយើងអាចយកអានឹងដាក់ក៏បានដែរនេះអញ្ញាហើយបន្តមកអានេះដូចជា20 30 30អូខេ20គ្រប់ហ្មងនេះឥឡូវកុំដាក់វា20ខ្លាចខាតឥឡូវដាក់វាតែ15គ្រប់អត់ដាក់5គ្រប់ទេចាំដល់ចេញមួយមើលដាក់ចូល5វិញហើយគ្រប់ដែរអូខេដាក់នេះទៀតអូខេគ្រប់អូខេគ្រប់10000ណាចឹងថាលក្ខខណ្ឌវានេះ10000ឡើយនេះឃើញទេគ្រប់10000ឡើយហ្នឹងបានឲ្យយើងបបាយហើយក្នុងការបបាយវាត្រូវការ goal នេះដូចជា180 goal ជាងហើយពេលដែលយើងចុច detect នេះវានឹងប្របាយបាគូនឹងចេញហើយនៅពេលដែលវាប្របាយបាគូនឹងចេញវានឹងបញ្ជាក់ថាយើងអស់ goal ប៉ុន្មានហើយព្រោះខ្ញុំអត់ចាំច្បាស់ដែរហើយទីមួយយើងត្រូវដាក់ goal ក្នុងខ្លួនផងយ៉ាងណាមាន goal អត់មាន goal ក៏ប្របាយអត់ចេញដែរនេះអូខេឥឡូវយើងចុច startនេះ detect នេះមាន start ទេ detect នេះអូខេមកផាំងឃើញទេចុះក្នុងការប្របាយប្របាយតែប៉ុណ្្នឹងទេចប់ហើយនេះជា item ហើយនៅក្នុងការប្របាយនេះយើងអស់នេះឃើញ100ចុំមិន100ទេ1000ជាងណាហើយខ្ញុំធ្វើនៅក្នុងនគរអេមរ៉ាដែលរសារនគរនេះគោលវាថោកតែបើយើងទៅប្របាយនៅក្នុងនគរថ្មីហ្នឹងដឹងថាលះហាមហើយជិត2000 goal នេះអូខេហើយបន្តមកទៀតខ្ញុំនឹងធ្វើការដក stone នៅនេះទាំងអស់គ្នាមើលក្នុងការដក stone នេះនេះយើងតម្រូវមកឡើងនេះនេះជួបតាហ្នឹងអូតានេះតានេះតានេះហើយ item យើងពាក់ចូលខ្លួនទៅហើយយ៉ាយើងចង់ដក stone ក្បាលឬក៏ហោមើលខ្ញុំមើលសិន stone អស់វាទី16ខ្ញុំ stone ណាដែលមានអូសិលចឹងទៅអូខេព្រោះដល់ពេលដែលយើងប្របាយ stone ខ្ញុំដក stone ចេញមកអា stone all 15វិញហ្នឹងអា stone ហ្នឹងមានន័យថាវា see goal ថ្លៃដល់ពេលដែលយើងដាក់ចូលវិញនេះ see ដូចជា500 goal ចឹងគួរសោះហើយចំពោះ number number ក្នុងការដកនេះឃើញអានេះវាដាក់ number 10119នេះ number 119នៅពេលដែលយើងដកវាតម្រូវយើងទិញ item នេះនេះតែញ៉ាំ item នេះ Godera នេះ1ដើម្បីធ្វើការដកអានឹងចេញ
còn ta bảo sân cái cạn lấy nằm vợ dân tốt chừng nắng với nhà mưa lạnh thì sáng nè chụp bốn em bơ chụp bị số nó chụp bằng bốn dân ta tâm tại gò hòn thế nè phan gò hòn là gò gò mà nè phan gò hòn thì chúng ta phải chụp đi vài bài thảo và chụp đi nằm vợ bài thảo rồi phải giờ tập ra nè gò đàn ra nè nhưng thấy mình hay là chụp chạm tính nhưng chỗ ta chế phong sẵn ok bạn không hề đổi nế và chỉ tôi tao nhầm trade vì sao nhầm trade tạm phê gỗ nế ok nhầm chỗ tạm phê gỗ chân máu chân chọn màn màn anh ấn mảnh tầm rồi thế chân chân đã bây lớn về mà rồi phải nè hay nhưng chơi bị chun chẳng máu bia tẻ lẹ lấy cột ở nhóm mối nhưng chôn mà mình tụt sẵn sẵn chẳng tình tụt sẵn cái nhóm đấy nhà bạn lấy cột đấy đọc vào mối bay về mối lấy cột nó chẳng gì ta về đến đóng ấy nè à giờ lấy tụt sập giờ trâu bị xa xa mà lấy tụt sập giờ ok má chụp chạy mới thấy dương ăn rồi phải làm rồi phải dương tập cáp tế tập nóng chị ok cho pro má anh em má hay dương dương tập bài hero mới tiếp non cô đang này chúng ta làm bài tên ai thêm hot stone mình tạo lại hero thế nhóm này là password nào hero nhóm xa rốt đây anh biết là chỉ nó cô nó dành giấy tha về ngặt chừng với anh ấy lên món á nhóm trong rô phải anh kêu hoàn bài nhé ạ nên tích bằng tay hero nhóm mặt miền cái sân thầy này mà này này cái như thế nào hai nhầm sân bạc mà hero tiếp nhầm trong và hai bộ file của họ này là nếu chúng mình file của họ là sẽ gồ hòn đấy trong nhầm trong và hai file của họ này là họ bán score ở đây chăm chương thơ này hai chúng mình bạc lập màu ấy ok đó đấy chúng mình thay dương tên nhà nhóm tạp mà nhé đầm bay nè đầm bay dương đọc stone cho những cái áo nó dương tạo cạp tên nhà này nè cái nhé tên nhà nằm mùi máu ok hay tên nói gì ai như máu đầm bay thật cạp đó nè ok đó đấy hôm thơ máu ở dương anh ấy dương bắt chào đó nhằm trong ba hero nào là miền phan gò hòn mười ba nhà đặt đi nhà đặt toàn tránh cái lại mười bàn chẳng hạn thế rồi thằng cả của bài thằng cả đọt stone cũng mất khá ta phan gò hòn hero trong mặt miền tiệt nó khác miền thế phan gò hòn nó chuyện thông mẹ mua để dân cho nó không liên sàn về áo giống này ta alo của bài này là dân chỗ là gì máu này để chúng ta lại tập nghe chẳng nghe tha nó không ca extra những cái trọc ca này bất chân nằm bờ pi son màu chặt bằng bốn những trọc ca tầm để phan của hòn thế này chúng một cái phan của hòn ai thêm nó cái chúng phan của hòn này hay bất chân chỉ cả này nằm bờ chặt pi pad sập lỗ đầm rồi phải những trọc ca này go golden golden run này những trọc ca nằm mũi đầm bay thực ra bảy stone này trên mặt cao là lâu dân bởi liệt tầng ở khả ok này máu dọn này viết số này tại dự trong bởi liệt cái áo kháo được co học vật chẳng biết tha mấy nhóm bẻ dục cái bá chẳng ok nhầm
phía vô nắng bây giờ nhóm click ok vì đang chỉnh stone mà từng ok nè okay mà ok dừng chọc cái stone nó gặp liền stone cứ tự nhiên là phần nắng để nè hai mũi thiết thêm một bạn này còn cái pin điện này cả cắt number cắt number khả áo nè nè này ông thấy nhé number học pram chẳng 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 pra clear và thơ này là mấy cách nằm bởi nó ở nước sau tầm tài học buồn thế đối những bạn này ngọt này chẳng vì thay ca cách nằm bởi này chẳng ai cách bán chẳng bố cả áo đã ai thêm những cách nằm bởi đó bàn và đã ai thêm bàn thế và tại bởi số những ai thêm những ai thôi bán á cho chẳng bố những cách này mới thì bố những bẻ nâng chỗ nóng ai học luôn sẵn đấy bẻ chỗ đó học bám đấy là bài cách thì mới nhìn chụp ta đấy chụp ta đang rút vô nhóm sau một tích nè ad chả nè ad chả equipment number nè chẳng vô nâng máu vì tầm rồi dương pra clear water mùi hơi nhé nè về đại nè clear water nó bởi thật ca cắt ở nâng ok má nè hạt ok ad chả nhé nên nó thành khơi khơi nhé mấy nhờ học bốn à lâu sau à mấy học pram lâu sau học bốn này hay này nó không phải được cho là mua lại đấy cho mày cắt chúng tôi có ao ai thêm là stone đấy riêng mình nghi rồi tao tam hero thì mình đi tha hero khác tao ca number ở tao hỏi nó tao ca number sẽ là bên number sẽ của tao ta đang bị lộn rồi đọc bị lộn number rồi phải nhưng chưa mà cắt xong number rồi đọc bốn nhưng tao kêu thơ là bài cắt về nè hay để khá nát trao ca nằm bờ cú nó phải trao ca nằm bờ cú thì thế nhé nằm bờ cú cái cạch bắt được nhầm mấy học 4 à học pram nó phải để nhầm trao ca nằm bờ cú nhầm cạch trong bàn học 4 chân mình nhầm trao ca cạch này nè hay stone nhầm bà nhầm bàn bằng 2 đó vì video môn nó cứ chịu thì sao này ca cạch stone mình thật bản thân thích nhầm phô video này ở con hay nè các anh bạn xin chào mình bạn nhà hay nâng cao và lấy nâng ai comment trong video hoặc trong bàn nè hay nhằm nâng chi tiêu thuê cả reply ở bàn lớn nằm bài support nè các anh hay bạn xin nè các anh mình bạn nhà để tồn cả thời thì point cả thời còn bài ấy à lẽ nó còn nông inbox nó còn page ở bọc trong bàn để mình cho thà ra giờ gaming nick page bọc nhóm ok nhằm cho lại mới nick chỉ page bọc nhóm để các anh chui cho like và subscribe channel page này là channel bọc nhóm phòng นี่คือชแนลระบบของตัวบ้านไอ้ของนั้นมีวิดีโอจานแต่ตรงตัวนั่งเฉยจังในแต่จังเมื่อปีระเบียบในการหาตัวจีนมูนระเบียบโชว์พีพีอัพแต่แต่โตไอ้มีวิดีโอจานแต่ตรงนั่งเฉยจานยังไอ้โชว์มือของนักบ้านนะนั่งวิดีโอนั่งมีแต่ผลนั่งเต้ให้บะมีนปัญหาส่งช่วยคอมเมนต์ทางกลางเพราะให้มีเรื่องมาจีนมูนแต่ตรงนั่งก็คอมเมนต์ทางคำว่ายมเฟอร์วิดีโอพองดับบัตเพลงโจพองโอเคนั่งยมมีทางยมนักชียมเฟอร์เบี้ยบันไดจองใหญ่ท่าเราสร้างยมแต่ยมเป็นเราจบขนมยังต้องไปยมเฟอร์มาลองดองยมมีสเลงลานสเลงโตก็เป็นลือสเลงโจจังนะเราสร้างเยอะก็มีดับติดคอร์ดในลักษณะจิบนะหรือก็ประตูมวยเรียงสังกัดจังนะแต่ยมนักชียมเฟอร์วิดีโอเสียแต่ในกล้องเนี่ยก้นบายบาย